Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Газиз қардаштар, Ишмұрат айбында түшкі аш ашарға болған мекен деп ойламағыз. Мана әлхамдülillah Рамадан айы бүтіп келей бет. Аңлау қылса бүгін біз фытыр садақа туранда сөйлесіп кетірге болдық. Несін дегенде, субханалла, қарап тұрабыз, мана біздің түркімде, башқұрттарға дин түркімінде күн айын кімдір фытыр турасында хорай. Әлбетте онда хораудар қабатлана инде. Ләкин көп нескәлектер турасында аңлатырга тура килә. Бұл яхшы. Бұл ысынлап та нык шундай каваныслы күренеш. Димәк, күп кешеләр фытыр нимә икән белгән, өйрәнгән. Кемдер хатта ураза тотмаса ла, шул фытырын биреп куярга йыена, димәк. Хораудар күп булгас, бұл бик яхшы. Әлхамдülillah, шулай да булсын. Артабан йыелып киткән яваптарды хатта айырым бәлки бер китапсык брошюркага йыерга микән дип уйлап утырабыз. Әлхамдülillah. Ләкин, кардәшләр, ләкин кәефте кырган нәмәләр дә бар. Ни өчен? Чөнки кызганычка каршы күп кеше мана фытыр бирәм дип кайдалыр бара ла, кемгәлер мөрәҗәгать итә, кемгәлер бәлки китерә, үзенең фытырын китерә лә, ләкин был, әгәр тикшерһәк, шәригать күзлегеннән фытыр булып сыкмай, кардәшләр. Был барыбер бит инде бик яхшы түгел. Әйтәйек, кеше кайда намаз кылайм әле дип барды, тәһарәт алды, тәһарәтен алды, нисектер теге намаз кылды, намаздың күп хөкемдәрен белмәй икән. Намаздың кагыйдәләре бар, рөкеннәре, шарттары, уларның күп нескәлекләрен белмәй кеше намазын кылды, ләкин был намаз түгел. Был бары тик беренче адымдар. Был да яхшы, әлбәттә. Русча әйткәндә, был беренче попытка, был да яхшы, бер нимә лә тимәйбез. Ләкин әгәр нимәндер эшләһәк, Алла Тәала кушканса, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям нисек өйрәткән, без шулай эшләргә тиешбез. Ни өчен мана ошо өстәлгә мин төрле нәмәләрне алдым, хатта теге фотоһын да күрһәтербез. Чөнки хәзер мана ошо көндәрдә башланасак фытыр тарату. Ниндидер әбейҙәргә китерәсәктәр, ризык төрҙәрен, берәй бүләктәр, берәй талиптарға, студенттарға нимәлер бирәләр бит инде. Кыскаһы мына шулай. Нимә бирәләр һәм ул мана шәригать күҙлегенән дөрөҫ микән ул? Мисал итеп мана китерәйек. Мана күҙ алдына китерәйек. Берәй ауылда йәшәгән кеше ураза тоттымы, тотманымы, был башка мәсьәлә, ләкин белә бит инде. Мана ураза беткәс, хәзер фытыр бирергә кәрәк дип, фытыр бирергә булды ти. Һәм мана өйөндә ул хәйер өсөн нимәне таба? Әйтәйек, берәй әбейгә, я берәй мохтаж кешегә апара бит инде. Белмәйм, мәсәлән, майонез, булар бөтәһе лә мисал өсөн, майонез. Безнең якта кулъяулык бирәләр, бик еш. Элек-электән килгән, касандыр теге заманда кулъяулык ул кәрәкле нәмә булган бит инде, хәзерге заманда һымак теге салфетка тотмаган кеше, шуга кулъяулык, һавын алманым, фотола бар. Кулъяулыкка һавын төреп китерәләр, бирәләр, был таралган нәмә бит инде, мына шулай. Ниндидер ризык төрҙәре, мәсәлән, шуның магырак, финик бирделәр ти. Мына шундый. Был финик әйткәндә нисә? Мына 1 килограмм, 1 килограмм финик. Бер караһаң, теге яхшыла инде, кемгәлер апарып бирһәң, яхшы һымак. Шулай ук сәй бирәләр мына. Был да таралган нәмә. Был реклама түгел, бары теге мисал өсөн. Каһвә, бәлки кофе бирә алалар, тәмле кәстәр, ошоның һымак. Хатта кайһы вакыт теге берәй мисктар апарып бирәләр бит. Мин мана мисал буларак китердем. Мана карагыз, күпме нәмә, Ләкин шәригать күзлегенән был фытыр тип һанала ала микән? Безнең кардәшләр башкортларга дин төркемендә теге бер язуәл, таблица һалынган. Унда күрһәтелгән. Әгәр 10 булһа, күпме булырга тиеш? Рис булһа язылган бит инде, 2300 грамм, 2 килограмм ярым, мәсәлән, бер кеше башыннан. Мына шулай булырга тиеш.
Әгәр финик бирәһегеҙ икән, ул финик та бер са миҡдарында булырға тейеш. Бер са нимә икән, беҙ бөгөн, ҡәрҙәштәр, төркөмдә күрһәттек. Уның һауытын да һалдыҡ, ебет. Ошо һауыттың теге эталоны ул бит күп илдәрҙә бар. Хатта, мәҫәлән, теге ҡараһағыҙ, төрлө ғалимдарҙың видеоларында, ана беҙ Кувейтта ошондай һауытты ҡабул иттек тиҙәр, ебет. Йемен теге фабрикаһы үҙе сығарған бит инде. Улар һатыла магазинда. Ни өсөн? Сөнки Рамаҙан бөткәс, кеше ошо һауытты барып һатып ала ла, өйөндә ҡуя ла, услап тутыра ла, ебет. Мана шул бер са, мәҫәлән, рис. Мана бер кешенән булды. Артабан мана борсаҡ тутырҙы, ти. Тағы ла нимәләр. Финик тутырға булһа, мәҫәлән, ебет. Услап тутыра ла, ҡарай. Тулды микән, тулманы микән? Мана был, мәҫәлән, ул тулыр микән ул са миҡдарына? Мин белмәйем, шикләнәм. Был бәлки тулмаҫ. Матур күренһә лә, нисек инде ошо фитрға ярамаймы ни? Әгәр тулмаһа, ярамай, ҡәрҙәштәр. Хөкөмдәр бар бит. Мына шулай. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ошо өҫтәл тулған кәрәк-яраҡ, ризыҡ, ниндәйҙер яҡшы нәмәләр, ул баҡ тиһәң, фитр һымаҡ бирелә алмай икән ул. Күрҙегеҙме? Шуға фитрҙы биргәндә бик яҡшы итеп тикшерегеҙ, миҡдары булырға тейеш, ризыҡ төрҙәре. Әйткәндәй, мана ошо фитр була алмай бит. Был һәйбәт бүләк, кемгәлер оҡшайҙыр бәлки, ләкин был ризыҡ түгел, ҡәрҙәштәр. Бик күп хаҡҡа алһағыҙ ҙа, бәлки берәй элитный, ебет. Түгел был, фитр була алмай. Мана шулай. Тағы ла күңелдә торған нимәләр бар. Мана былар ризыҡ. Шуны ла әйтәйек бит. Мана ярай, кеше керетте, кемгәлер бирҙе фитр. Әлхәмдулилlah. Беҙ бит әйтмәйбеҙ, ул буш эшләне тип. Был фитр тип аталмай, был саҙаҡа тип атала. Бының да сауабы бар, был да яҡшы. Әгәр кеше тырыша икән, беренсе аҙымдар эшләй бит. Дини хөкөмдәрҙе үтәүҙә. Әлхәмдулилlah, афарин. Бының өсөн дә сауап буласаҡ. Хәдистә шулай әйтелгән ул, ебет. Әгәр ваҡытынан һуң бирһәгеҙ, был фитр түгел, уның ваҡыты ла бар. Иғтибар итегеҙ, ваҡыты ла бар. Ваҡытынан һуң бирһәгеҙ, ул фитр түгел, ябай саҙаҡа. Ләкин саҙаҡа тейелгән бит инде. Шуға борсолмағыҙ, Алла Тәғәлә баларҙы барыр. Күрәсәк, яҙасаҡ, һеҙгә сауап итеп ҡайтарасаҡ, ләкин фитрығыҙ һаналмаясаҡ, әгәр дөрөҫ бирмәһәгеҙ. Мына был ризыҡ төрҙәре тураһында әйттек. Шулай уҡ. Хәҙер күп кеше үҙе һатып алып тормай, өйөндә нимәлер йыйып апармай, ебет. Ләкин аҡсаны күсерә лә бер ергә. Ана шул кешеләр был аҡсаны нисек тотона? Ана иғтибар. Яңыраҡ ҡына яҙҙылар, төркөмдә беҙ аңлаттыҡ, аңлатып торабыҙ, аңлатасаҡбыҙ. Беҙҙең тей мәсеттә бер ҡумта тора, яҙылған. Фитрығыҙҙы бында һалығыҙ, беҙ мәсеттә ремонт эшләйбеҙ. Дөрөҫ түгел, ҡәрҙәштәр. Фитрға ремонт эшләнмәй. Фитрҙы бай кешеләргә бирмәйгеҙ. Фитрҙың үҙенең ваҡыты, юлдары, төрҙәре бар, миҡдары бар, аңлаттыҡ. Ана был видеола беҙ бөтә нескәлектәрендә ни өсөн аңлатып торманыҡ, был дәрес түгел. Беҙ баштан аҙағына тиклем һөйләп китә алыр инек. Фитр, уның аңламы нимә, шәриғәттә нимә тип атала, теге һауытты күрһәтер инек. Ләкин быларҙың барыһы ла беҙҙең төркөмдә аңлатылған. Был видео хәтерләтеү өсөн дә. Фитрҙы дөрөҫ бирегеҙ, ремонтҡа тотонмағыҙ. Ул ҡайҙан килеп сыҡҡан ул? Мәсеткә йыйҙыҡ, мына линолеум түшәйбеҙ тиҙәр. Ниндәй линолеум? Фитр ул ризыҡ, мохтаждарға бирелә торған. Линолеум түшәгеҙ, тимәк, һеҙ мохтаждарҙың хаҡын тартып алдығыҙ, аңлайһығыҙмы? Был ни ул? Бик йыш таралған нәмә. Ярай, һүҙҙе йомғаҡлайыҡ, былай ҙа күп әйтелде. Ҡайһы бер кешеләр әйтә, һеҙ нигә шулай ҡатмарлаштыраһығыҙ ул? Кеше ихлас күңелдән бирә, еткән бит инде. Ихлас күңелдән бирә, беҙ бәхәсләшмәйбеҙ. Бирә, әлхәмдулилlah, Алла Тәғәлә күрҙе, яҙҙы, ҡайтарасаҡ сауабын. Ләкин әйтәйек, мына намаҙ тигән фарыз бар, ебет. Намаҙ тигән фарыз бар. Әйтә алмайһығыҙ да инде. Мин намаҙ ҡылмайым, әлбиттә, ләкин мына
1000 дана һатып алдым да сәй, мәдрәсәгә апардым. Хатта бер рәкәтте һеҙ тутыра алмайығыҙ. Миллион һатып алһағыҙ да ошо сәйҙе, ебет, тутыра алмайығыҙ. Сөнки һәр нәмәнең үҙенең хөкмө бар бит инде. Һеҙ намаҙҙы бер нимә менән дә алмаштыра алмайығыҙ. Фытрҙы ла бер нимә менән дә алмаштыра алмайығыҙ. Әгәр Алла Тәғәлә уның хөкөмдәрен, шарттарын, ваҡытын, миҡдардарын яҙып, күрһәтеп биргән икән һеҙгә, пәйғәмбәребеҙ аша, саллаллаху алейхи вәсәләм, дөрөҫ үтәргә тырышайыҡ. Ярай, һуҙылып киткән булһа, ғәфү итегеҙ, ошо видеоны туғандарығыҙға күрһәтергә тырышығыҙ. Күп кеше ҡыҙғанысҡа ҡаршы яңылыша.